Laub ib ob peb laub, laub cov ntses. Qab tiag tiag li. Qab tiag tiag, peb nuv ib nyuag pliag xwb. Ua, tib qab thoob li os, ntau tiag tiag. Cov no, peb tso me ntsis kua taum xeeb xws li Muab ua, rov qab muab coj cug es pov ob tug ntses hauv ko coj mus rhaub kua tid. Cov kua no tsis tau haus li os, cov kua. Ho pov ob peb tug raub rau hauv, cov raub ho zoo pov. Qab tes yog tsis phais nkaus. Muab ib tug raub, muab tus raub coj ntsaws kiag, ho rhaub rhaub kiag kom dej npau muab coj laub tom no xwb. Tib ua tsawg tsawg xwb. Ua koj xwb. Ub, qab tiag tiag li os ntuj, ntev no kuv ntev niaj ntev xyoo kuv tsis tau noj. Ub, tab sis peb tus qav no peb tsis tau muab phais ces ntshe peb yuav tau noj. Nplaum ntxias xws li tso ntsis quav Hmoob thiab qab tshaj. Muab ua, cas tsis muaj chaw noj los. No yog ib tsob los yog koj de los? Cov no yog cov nroj rau ntses. Paub lawm, koj lub tawb tim ko ne, cov niag raub ko ces rau ntua hauv tawb xwb os. Hauv nab, nab thuav nab, zias nab pov tseg mas. Tab sis mas yuav tsum muaj rawg. Hnab na. Ub, txhob puas cov ko muaj, muaj nplooj pem ko, muaj nplooj pem ko. Laub tau. Cas muab laub no. Neb twb ua cov niag kua qhaus no hauv yuav thiab. Qhaus ne. Yus tsis yuav zeeg lawm. Qab tiag tiag. Cov phooj ywg na, ua yog tam tseeb lwm xij tas rau ris no yog tiag ua yog. Ces yog kab pum tiag. Cov no tau tam tseeb li os, cas lawv niaj hu tias rau ris no yog kab pum tiag li os. Muab no los. Muab los. Tias na, cov phooj ywg na. Cov kua txob muaj cas? Cov kua txob ko ces tso kiag saum no. Muab ntxuav. No ces pua kiag saum no. Tab sis peb twb tsis muaj rawg li. Nqa ris coj mus lwg, lwg ob npas ntoo na. Tso, tso na, yog mas tso kuv. Xws li qhov liab, paj poom. Tis mob li twg dag na. Yog cawv xwb mas kuv nqa dhia dhia. Kab pum qab tiag tiag. Kab pum mas qab tiag tiag, kuv noj thaj tug. Koj ntseeg kuv. Xws li npias na cov phooj ywg na. Peb tuaj nram kwj ha los. Txawm peb Hmoob toj siab los ua ntej tshaj plaws. Muab kav tag tag lawm, muab mov hauv ko los, muab kav no, muab kav no coj los kauv tim ko, peb leeg tsais leeg tsais cov no ua ntej zoo mam teev. No kauv, muab kauv tim ko nws haj li tsis sov. Qheb leeg tsais, ib leeg tsais. Tab peb tsis tau kua haus li. Tshuav peb lub paj tsawb ne. Nqa paj tsawb puas? Thaij kuv nqa paj tsawb. Kwv tij saib peb. Kuv nyiam no. Cov yog peb rau qaab kawg kwv tij na. Daj rhuv peb, peb mus tiag pliag xwb vim peb lub sij hawm lig lig, peb tuaj tiag pliag lub sij hawm tsis kheev peb nyob ntev, peb tuaj tiag pliag tau npaum no na. Tsib rau, rau, xub tso ib phab no. Lub hav no zoo nkauj kawg na kwv tij na. Luaj paj tsawb na. Kuv mam li muab paj tsawb tev kiag kiag theej saum no xwb. Paj tsawb, lub no yog pob tsawb no. Qab them li. Ntsia tej no xwb mas ntxim qab tiag tiag. Qab tau tob tob xwb. No muab tev kiag ces ub tsis siab. Ces tev kiag sab tom no ces tseev no xwb ces muab phua kiag xwb. Yuav kiag tev kiag qhov no. Muab peb noj hlo cov laus laus no ha li. Lawm, peb mas tev hlo no xwb mas. Tsis qab ntxiag tiag li. Qab tiag tiag li. Ai mas kuj tau tsis tau, tau ces noj nqaij ntses tso. Ua ntej tshaj plaws. Noj. Qab tiag tiag. Kuv hais tias tuaj noj pem tsev mas twb tsis qab li npaum noj nram no. Yog, nqaij ntses qab tiag tiag li. Leej tsai, muab tiam kuv phua paj tsawb dab kuj. Thaij pem no tuaj. Cov phooj ywg na, lug xij tias ntses leev no yog cov no na. Ntses leev mas tsis hais cov npliag npliag no, lawv tias ntses leev npliag nplees no. Tau lawm no ces tsuas pom heev fab es tau mas. Tsis tau siav zoo as. Noj paj tsawb na. Paj tsawb tsis siav. Paj tsawb tsis siav. Haus ib ntsis uas ob tug tuaj ob tug me no ces tuaj ntxiv tsam tod. Ob tsam no mis tab loj, ob tsam ntev ntev. Peb tuaj nram. Nyob zoo, kuv yog ib tis hawj, nyob qhov no lawm yog tias leej twg xav tuaj noj nqaij ntses mas yuav tsum keeb, txhob tsis yog kuv, kuv mas kuj tsis tau keeb peb pab no. Peb no, tes tsoo tom ntej no lawv haj pom no. Tus mus kawm ntawv los tsis yog, mus kawm ntawv tus ua zog muaj li no, tus noj qhov iab ntses. Muaj zog, muaj zog, muaj zog na, zog no peb tuaj sib ntsib nram no ces muaj zog na. Tsis muaj dab tsi thiab ces peb lam haus cov niag zis nyuj no xwb, zis tsov ces. Nag hmo los tab sis hnub txawm txias qab thaj. Kuj deb zog koj tab sis koj nyav zog. Peb tej tus kab pum no qab tsis qab li. Lawv tias rab ris tiag rab ris kab pum. Cov me me no mas noj khaum khaum tib si mas qab tiag tiag. Qab tshaj plaws. Qab tus no, noj nram hav qab tiag tiag. Tus no ib yam ces pov tau. Tsuas yog peb thiaj pov tau nkaus xwb. Lub pob tsawb no ces tsis siav. Pob tsawb tsis siav, tshuaj mob plab. Tau siav. No twb qab kawg na. Muaj ntsis xaim cawv qab tshaj. Npov peb nqa puas tau ub los. Kuv muab thaum twg peb paub nws muab tas peb cov npias peb mam li tev. Kuv lam noj tsawg xwb os, tsawg twb tsis txhij. Noj ob tug loj loj no. Haus, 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 haus rau mas. Qab tshaj plaws. Cov nag hmo npov yuav los mus tias muaj peb no tab sis wb mus ces tsis muaj twg haus li. Tua cov ntses loj, peb tuaj tua ntses mis. Muaj cov mus dai thiab tham zeb, peb nyiam zeb kawg los. Ob tug nyuam qhuav sib paub tsis tau li cas. Teb los li. Paub mas paub ntev tab sis nyuam qhuav sib tham. Pob tawb no mas qab tiag tiag. Cov wb tab sis mas qab tiag tiag. Qab tshaj. Muab tib rau daj rhuv. Npog tsis tau. Tso txhaj no xwb ces twb qab qab kua ntses mog. Thaub tsis tau txhaj no. Ua tsawg zog lawm. Khaum hub laus no. Ib khaum ib los. Ua ntej tshaj plaws kuv pub rau niag Mos haus cawv. Yus, tau koj haus. Mas kuv thaij tau mas. Kuv haus ib zaug xwb nej saib kuv li os. Haus ib zaug xwb os. Ua dog dig na. Cov no heev dua cov no. Nyab ua loj tshaj. Qaib ua, qaib tuaj los. Tus no lawv tias, lawv tias yawm ciaj raub ris kab pum. Qab tshaj plaws. Cov noj pem tsev mas yus tsis hnov qab tab cov noj ntawm no mas qab tiag tiag. Qab tshaj plaws tab txeeb tau qhov tib qho tsis muaj hluas nkauj, muaj hluas nkauj mas. Kuv mas noj ke noj ke tsuav ke noj ke tsuav. Hais yuam kev lawm. Kuv hais tias ke noj ke ntuav, ke noj ke ntuav. Nqa tes kuv nws lug lug tawv tawv. Xyov muaj ib tug hluas nkauj mas ntshe kuv mas tsis hais dab tsi ntau. Txhua tsav txhua yam tsis muaj dab tsi, rov qab npaum mus noj tom hav zoov. Tau npias no nag hmo los tab sis mas txim kawg li na cov phooj ywg na. Thaum tsis muaj tub leeb rau cov no li ces kawg muab npog. Nag hmo kuv muab nrog kuv, nag hmo kuv muab puag pw ib hmos lawm tab sis hnub no nws tseem txias. Paj Tsawb no twb tsis tshua siab tsawg tab sis cov no zoo nqhes, zoo nqhes. Noj zoo nqhes tiag tiag li. Mov no ntau tuag, ua nra no pem roob. Cas pob kawg li as. Cov qab kawg muag roj xwb. Kuv zom khaum lawm. Kuv zom du lug. Koj. Kuv ho daj daj no peb mas ntiab tod ntiab tod. Ob tug tuaj tus ntawd. Qab tiag. Qhov no mas yog qhov tais tais, tais tais qaib dib, qaib dib lawm. Ab, pab, hav ntses loj loj, pab. Pab, ab tsis tais kuv lawm. Hav ntses loj. Tej qhov no yog pob txha los, qhov no yog kab pum tib si tab sis kuv yaim du lug, twb tsis yog yaim, kuv noj du lug. Qab tshaj plaws, kab pum. Paj Tsawb, xiav xiav npliag nplaws los qab tshaj. No mas, tuaj peb thua loj hab yog tej hnub uas peb ua laj ib tsam uas nkag nws. Peb nws nkag pem roob yog. Yog tias mus pem ub yeej tau tab sis pem ub tsis muaj dej. Peb tuaj nraim tim lub roob qe le yeej yeej tid xwb ces. Yog lub roob qe le yeej yeej tim uas pav nteem nram qab lub yeej yeej lub nrab ua no. Qab tshaj na, luag tias zos npua teb ntov tsawb no muaj tsawb tshaj. Thaum twg uas peb npaj tau neeg txhij txhij lawm peb mam teev noj. Noj kom npov peb ua ib tiam neej, tsam lwm hnub tuag ces lawv ntawg kuj tsis tau noj. Ub, tsis nco qab haus lawm, haus tau ib nyuag kub kub lawm. Haus tiag tiag yaj sib zog. Tsuas yog ib ntsis peb mus tsis tau los peb nkag. Noj kab pum, ua cov kab pum no puas tab? Cov kab pum no cov qab tshaj plaws li. Kab pum mas ua nws du lug li. Muaj quav. Ntsim kawg. Nej tsis sib zog, kuv sib zog tshaj plaws. Tsis sab li kav dab. Tseem me me hab mas koj. Thaum koj haus tsis tau mas hais tias haus tsis tau, tam no mas haus tau mas koj haus tsis tau lawm, lawv tsis pub haus tab los teb los. Ntej thaum ntawd mas thaum ntawd tsam no yog tsam no tsam tau. No pab tias peb noj npub phe no, tsis vam me, noj npub phe. Peb muab qhov mus noj peb cov tag peb mus haus cawv mas kuv ntes. Kuv ntes. Nej ua tej hnub npaj tau ces nej tuaj nram peb noj npub phe tseem. Noj npub phe noj tsis muaj giới hạn na, noj npaum twg noj, koj tsuav koj muaj rab ntim. 109.000 hay là 119.000. Ăn không có giới hạn, ib yam noj, koj nyiam noj npaum twg noj, kwv tag ntawm no rov qab mus nqa los. Tab sis tsuas ib tug tsuas, ib tug mus muab phe laum ko, muab phe nws 99.000. Tab sis muab phe nws mas coob mas tsis txaus noj. Koj paub tias nrad ces noj tau ces tswb ob leeg noj ob tug kuav. Mus txog nrad koj noj tau. Koj paub tias hauv ces muaj cw txhua tsav txhua yam, txhua tsav txhua yam ib yam tsis tag tag heev tab sis kuj muaj tag ib nrab ces noj ces koj noj koj ntawm no, yog tias koj noj es koj nqa los no koj muab ua koj noj tsis tag ces them 400 txheeb. Thaum koj noj tag ces them xeeb nyiaj. Ua no mas ib nrab noj tsis laiv li os, tso peb yuav noj xwb. Nej kuj tuaj peb coj nej noj, peb noj npub phe. Peb nyob nrad ces koj tias yuav phooj ywg mus ua ke ces yuav coob ces mus noj npub phe kiag. Ces mus noj tej kuav mas tag nyiaj ntau. Noj npub phe ces ib leeg tag ib puas ntau, cawv ces mus yuav kiag tom ngoài los ces haus tiag. Cov ntses leev no nqhis nqhis no tab sis tsuas kab pum kab puav tias yam li kua txob kab pum tiag. Ntshe tam no lam thiab no pom ib tug hauv pas dej no mas ntshe rov qab txog los tsi li lauj. Ho. Los tshaj plaws. Kuv tsam no zis Hmoob nraud tau. Tsam koj zis nyuj, koj cov zis tsov. Sib zog mas. Nej puas paub tias hnub no hab lwm hnub tsis paub. Peb dhau hnub no mus, poj niam ho keeb rov los. Los nws kam mloog yus lus ces hais kom los tsis mloog ces peb tso yus ntxiv dua dua tus txhob mus zog. Npaij 50 50 100 mas tseem ua ib npaij me me quav rau tus me nyuam. Nej puas paub? Cov uas tawv pob tsawb sab nraud no qab dua cov uas hauv tsis xes, tsis xes, qab tiag tiag. Cov nraud qab tiag tiag. Mob plab os. Hau, yuav cov ua ciaj twb ciaj tuag twb tuag. Tsawg tsawg zaug mam tau sib ntsib ha. Ib xyoos ntsib ob zaug. Nyob los teb thiab hais tej tsis tau ntsib. Koj puas hais cov no tsis tau ntsib ces twb ib xyoos ntau nyuam qhuav ntsib ob zaug na. Peb yog na, Ntsib mas twb yaj thiab mas kuv nej mas tej zaum ntsib tab sis kuv kuv tej mus txog thab ntsib los lawm. Ntxiv. Kuv yuav tsev. Tsis yuav poj niam os, yuav cov muaj me nyuam tau na. Yuav poj niam tiag. Vim ib yam tsis hluas kov kuv ib xav yuav li cov khiav khiav thiab lawv tsis pub yuav. Em không muốn lấy rồi anh. Cũng có điểm tốt nhưng mà cũng có điểm xấu cho mình á. Em kể, câu chuyện. Yêu thì yêu mà không lấy thì phí thời gian, mà yêu mà lấy thì phí cả đời luôn rồi. Đây ai cũng Cho nên em chưa biết phải lựa chọn, cho nên đừng yêu. Em sẽ không yêu và sẽ không yêu thì sẽ không có kết quả gì cả. Không yêu thì sẽ phí thời gian mình một thời gian trẻ. Cái gì cũng phức tạp. Pas tab tsis nco qab tau mus muab lub xov cas paj tsawb qab tiag tiag. Koj ntsia li ntawd twb tsis hnov qab mus paj tsawb. Anh chắc đi làm nước ngoài. Yêu thật sự thì lấy. Hay anh làm nước ngoài hay đi học tiếp. Biết nên càng cái yêu thật sự thì hay lấy giáo học. Cả nó quan chức, em nghĩ lại không muốn nữa, nhưng mà không giàu. Quan chức thì làm thì cũng được nhưng mà sẽ rất khó bởi vì nuôi được cái không chống nắng thôi chứ. 12 khi rằng đấy xác định họ không cho lấy không phải lấy. Tab sis phais ha, twb tsis tau phais a. Xyoo tau 20 tuổi à? Sao để 21 đấy? Anh á? Vì em cái năm 15 thôi mà. Hôm nay em 19 rồi, anh 20 rồi. Em được 19 vào tháng 3 rồi. Thế bây giờ anh 20 rồi. Già rồi. Cuối 20 hay không? À, bây giờ thằng cu anh già rồi. Nhưng mà so mà anh với anh cu ấy, em già hơn. Thì em sẽ là người già hơn. Thật mà. Nên chơi gái anh không bao giờ lừa gái như chúng mày cả. Đâu. Em bây giờ em là người da trắng, da tí trắng, trắng. Không. Nhưng mà số em mày khổ lắm. Cu còn được, anh thật là anh không đẹp trai. Em bây giờ ế sâu lắm rồi. Ế anh. Có thể do no peb tuaj noj nram hav no ces muaj kev ntau tsav ntau liam los ces tsis muaj ib qho phiaj fwb rau yus. Noj tus tub tsawg. Haus tso. Tag koj ko xwb mas. Cas pas tab peb ntov pob tsawb tsawg los nej yom. Tsis ntov ntov koj tej tias tsis ntov. Qab tiag. Txhob ntov xyoo twb tsis ntov. Peb ntses leej twb tsis pom qeg na, thaum no lam no tab sis muaj qhov tsis tsis no tsis qab tag. Kav liam, thaum twg qaug mas qhov ntawd yog qhov los lom zem nkaus. Qhov ntawd yog qhov los lom zem nkaus. Tuaj chụp ảnh nó mới bay. Kav liam, qhov tua. Cov tau yuav qhov twg xav no. Cov zev pom. Mas Kub, saib tsam no koj tseem them them ces koj maub hav khaub ntawm koj mus muab lub tod los peb noj na. Lam hais xwb, mus hnov tod ib ntsis ces koj los txog ces twb tsis zoo zaj dej. Ntses no yus tas li lawm, ntses tshauv no nyob qhov no tas ib leeg muaj tag tsib rau tus mas. Hais mas hais zoo no tab tab peb plaub leeg dab laug tsis tshaj. Tsis muaj dab tsi lom zem mus no li. Lawv mus tas, ua zog tag, ua zog tag. Tiag, tsis muaj dab tsi heev npaum no. Cov no pob tsuab no noj qab luaj. Tsob thij ko, noj cov kub hnyiab tib si lawm cov phooj ywg, tib co kub kub hnyiab kuv noj tib si. Los tej hnub lawv npau peb haj kawg kiag tias, kuv los kuv npau nej sawv daws peb mus haj kawg kiag na. Mus mus, nej los npau haj kawg kiag, nej hnov kev mas nej tab lawv mus mus na los peb tsis mus os. Tab tag kis yuav lawv muab nyiaj ntov ces ntawd mas có phải theo ý mình đâu. Tag kis sawv ntxov lawv muab tau nyiaj tsaus ntuj lawv los txog. Koj coj qab tiag. Ua pa tsis tau. Ob nws haus nraum zoov mas, thiaj ua pa tau tiag. Tau tsam plaws mas, mus txog lawm ua ciaj ntuav, ua hluas ntsos tas ne, cas lub plab mi hluas ces rov qab mus haus them them. Hnub peb mus haus puav ntev. Muab yam yuav qab tag. Tab hab karaoke twb tsis, rau qhov lawv muaj nyas tab sis twb tsis yog yuav nyas yuav hab. Yuav tib tso mas tseem tso mas. Không, nyas Hmoob. Nyas Hmoob. Nyas Suav tab, nhưng mà lawv yuav tib tso xwb. No pab tsawb ntxuav txob qab tiag tiag cov phooj ywg. Koj haib kawg koj cov mloog los tab so tes mas haib cuag li uas ntawd so tes.